nan. Pathen loupina dingin lei le vana tila chensa. Hello, hello. Thah lha. Min thah lha pi uvo. Hello. Lei le vana vaihom nang bou, sim tila pa, tuni geiya, chitin namtin, leng le lal ho, aboncha nangma thunoiya aum. Mo le lhang le dam le phaicham, heina hu nei, ganhing namkim ho, ni le lha le gu le dai ho, na loupina nitin ina phung jing ui. Aleina le alalna ho, atepi bei Pathen dang ko. Samphung leute, ol sang te, Pathen ding chu ama bou ahi. Khentum neilou, eiho Pathen ahi. Longlou lungset le hepina adim, achapa changkhat eisopi jeh u. Samphung leute, amin loupi. Aleina le alalna ho, atepi bei Pathen dang ko. Samphung leute, ol sang te, Pathen ding chu ama bou ahi. Aleina le alalna ho, atepi bei Pathen dang ko. Samphung leute, ol sang te, Pathen ding chu ama bou ahi. Wow, them che che, them che che. Hai, kipa umin, la ngeitah khat in sah lhah pi kit tauvin. Aban na che kit u hitin. Abana, vahchoi la in sah pi kit ding uvin. Koi ka kou ding tai mo. Nungah Tingmoithem. Doungel. Ama chu ama hile, Pathen vahchoi la ngeitah khat hung sahpi kit ding uvin kahin kou ve. Hung kit ta, mipite hon ama lemnan khut ana beng kit u hite. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin, Leng Jesu tite la kan sah ne. Leng Jesu ve jingin, na vel a boina tuipi kitong jong le. Leng Jesu ve jingin, aman la hesona ho sudai ta ding. Chonset le hahsatna lah a lengin, nitin in Jesu tahsan jingin. Simi mo kipa um chu ve jingin, Jesu bou puia ahung ding ti chu. Leng Jesu ve jingin, na vel a boina tuipi kitong jong le. Leng Jesu ve jingin, aman la hesona ho sudai ta ding. Hinkho lungdong a na lam vai teng le, velin khoto them jing Jesu chu. Aman nang asutheng a kipah sa ding, khut na sa lou van in a na puilut ding. Leng Jesu ve jingin, na vel a boina tuipi kitong jong le. Leng Jesu ve jingin, aman la hesona ho sudai ta ding. Chonset le hahsatna lah a lengin, nitin in Jesu tahsan jingin. Simi ho kipa um chu ve jingin, Jesu bou puia ahung ding ti chu. Leng Jesu ve jingin, na vel a boina tuipi kitong jong le. Leng Jesu ve jingin, aman la hesona ho sudai ta ding. Leng Jesu ve jingin, na vel a boina tuipi kitong jong le. Leng Jesu ve jingin, aman Mipin khut ana beh piu te. Hetsah chu. Pam langa, ichi kot la ding ho chu avet hoi pon. Ahithei le touna chang lou nam kha vai na chulang, malanga touna ong nalai jin. Hijeh chun hall sunga, nahung lut diuvin kahin kou kit e. Chule, tuna ban ichi kit u hitin. Tua, la ini sah ho chu highlight ei nalai e. Kipan lou lai program. Hijeh a chu, Pathen thu le la kimangcha ding ihi jeh uvin. Phat patna, taona khat ana nei u hitin. Hiche taona, eina manpi ding uvin, kapu Peter Senpo chun. Kipatna, taona eihung manpi u le, kipa um inte. Hello, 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 hello. Mipi jouse, nilhah pha. Tonight session kipat ding tah jeh uvin program te ho Pathen koma lhandohna neiu hite, tao hite. Eingailu jing u, vana um ka Pa u ka Pathen u. E Pa, nangman nilhah pha neipeuvin. Tua hi nilhah program te ho kapat thei ding tah jeh uvin, amasan nangma thangvahna kahin peuvin ahi. E Pa, sun a nangman neimapui uva, ka program te ho lolhing tah a kachai thei bang uvin, tun jong nangman akimangcha ding te ho, chule mipi te ho, nangman neiumpi uvin lang, ijakai kabol ding jouseu hi, nangma loupina kabol theina diuvin, hiche program chalhah sunga, polam le sunglam a boina te ima umlouna dingin jong nangman neiveng uvin lang, kipah tah a program hi nangma mina kachai theina diuvin, nangman abonchauva adeh a lamkai te ho eimapui ding uvin, ka Pakai Jesu Christa minin kahung tauve. Amen. Kipa umin lungmon umtah Pu Senpon kipatna taona hi manpi tauvin. Tuni phat ro ban nache pan kit tau hitin. Kompel pa le kompel nu jong aboi jep hen nalai jeh a chu kin phat kan man kit ding ahi nalaiyin. Tua la ina sahpi ding uvin, contestant number 34, Golhang Satminthang Khongsai. Um nai mo? Auma le chilang hin jun tale phante. Mipite hon, Golhang Satminthang ahung toh kilhon in khut ana behpi ute. Hello, hello. Nilhah pha. Pathen loupina dingin vahchoi dia lom ti pa Thangchan sah chu kan sah ding ahi. Hello, hello. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, nang bou nahi, Leng Jesu. Ka hinna bulpi nahi je. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom. kipah thanopna ka um jing thei na hin. Halna lhagao chun nei hatah lou jep lou. Nanga kipah kahi nati, nanga lungmong kahi nati, nanga kipah kahi nom e, nanga lungmong chu kahi nom e. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, nang bou nahi, Leng Jesu, ka hinna bulpi nahi je. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom. Jesu, ka hinna bulpi nahi je, vahchoi dia lom, thangvah dia lom. Kol hat sung na chang ding e, kol leng sung na loupi e, vahchoi dia lom, nang bou nahi, thangvah dia lom, nang bou nahi, vahchoi dia lom, nang bou nahi, thangvah dia lom, nang bou nahi, vahchoi dia lom, nang bou nahi. Avahchoi lai sah dan a Pathen in boncha dingin phattheiboh peh tan, ka kipah e. KZI te nong thangchai nei uvin. Ukhrul lang ho keu i poi a thangcha nei he. Eihon jong nei uvin. A o bang bang, acting bang bang. A mel jong ga kilou kit hon nalai. Ama ding khu khat be pe kit u te. Abana koi kou kit diu ham? Ha? Angei mo tave. Effect neo khat in hap peh uvo. Ka ja a che. Abana contestant lam ho hi chomkhat ga tol phon utin. Lalneikim. Miss Lalneikim hung tam. Aman la khat sah peh kit in, jou phat le Miss Nui rock sah diu ahi. Miss Nui jong na kigon tin. Hoiya um ham? Lalneikim Tuboi. Contestant ho jouse chu, tunia top 10 finalist ho jouse chu na kigot soh kei diu ahi, ready sa. Track meh doh sa na kikoi diu. Min kan pha le stage chung nong gei chet chet diu ahi. Jing jong le man be kit diu ahin. Khol hin ei dol lou ahile, abang jong i phet diu. Miss Lalneikim a dingin khut be pe kit u te. Hello, hello. Kachanga kahin sah lou ding ahin. Tongso ngei. Tongso ngei a top 2 ana lau. Upa Goulal, Upa Goulal kilung toh kahin sah ding ahi. Hello, hello. Ka pen pen na in ka o ase tan. Kahin sah jou lou mai thei hi. Dalha o. Thilsem ju le va, ganhing ham ngaitah ho, twikhang le le, van tham jol a ahsi ho, a-ogin ho ahin, gindohsah jiuvin, asempa loupina aphongdoh jing jing uve. Tonsot ngai Pakai a dia, tonsot ngai. Pathen vahchoina, ka o le ka hinna, pumpi ka hin pe. Pakai a dia tonsot ngai pen hi. Pathen melphu a isem mihem keibou, okai asa, anem a seila oi thei. Ka Pakai vahchoina, ka o ka man jite, eisempa a dinga ngainom um pen ahi. Tonsot ngai Pakai a dia, tonsot ngai. Seithem jeh bou hilou, Pathen vahchoina, ka o le ka hinna, pumpi ka hin pe. Pakai a dia tonsot ngai pen hi. Na jeng hilou, thupha kamdam hen jong, tonsot ngai ta, ajapha jouse a dia, lengvai te lungmonna, thase dia kipana, lunghang te lungdamsa, lunglha dia kinepna. Kamsah in na tonsot ngai, atohsah in atha uite. Mi asang ja khaltui bang alha ngai jing uve. Nang a kona seidam tonsot ngai. Tonsot ngai. Tonsot ngai. Pakai a dia. Tonsot ngai. Seithem jeh bou hilou. Pathen vahchoina, ka o le ka hinna, pumpi ka hin pe. Pakai a dia tonsot ngai pen hi. Pakai a dia tonsot ngai pen hi. Ka kipah hon e. Anom seh seh. Hello, hello. Jing le iman be na vai chu um tei de he. Jing le haosapun saipi khat tha ding, iman be diu. Ivang o pha in, la ngei tahtah i ngai jiuvin. Phone a i ve jiuvin, TV a i ve jiuvin, hiche ho tobang banga sadoh thei i nei jeh uvin, khatvei khut beng kit ute. Abana la hin sahpeh kit diuvin Chingthiankim Sontak ana kou ute. Ready lai lou ham? Live a ve ho jouse jong, i hambol tengin na pang uvin lang. Live a pon noiya ve jong um maithei, toilet sunga ve jong um maithei. Hijongle na vet vet nau muna hung ha pan uvin lang. Dih chu na. Hung nom cheh cheh de he. Chingthiankim a dingin khut beng peh kit ute. Hello, hello, hello. Tuni lha la sa ho hi athem soh kei uvin. Kei a hi la chu ahipoi. Tua ka la sah ding hi ka lungthim an asukha lheh jingin. I hmel min mutirtu Liandingpui na sa inge. I nung jui tur hian Lalpa ka theina te a tlem thin si a. Mi ti ngaina beidawnna lhen chang hian i chana e mu ka lo ti a. Mahse i remruat i ringtu ding ta, chak lo tan chakna lo ni. I Lalpa remruat dan hi, ama gin chat hiam a har lua e. Mi ti ngaina vanduaina tinreng lheng hi, kei misual bel tan malsawmna, beidawnna le lungngaina toh chang neilou lheng mahse, i Lalpa remruatna dan a chuan a mel moi min mutirtu. I tlom lai mel mutu rin sipona in ka lo zong thin che a. Mahse, khovel finna le sanna zong te hian e, i mel moi an hiat ji thin a. Ka lungkham minthanna te, ka kong daltu mai lo ni si. Oh, Lalpa remruat dan hi, ama gin chat hiam a har lua e. Mi ti ngaina vanduaina tinreng lheng hi, kei misual bel tan malsawmna, beidawnna le lungngai toh chang neilou lheng mahse, i Lalpa remruatna dan a chuan. I hel a ka dil malsawm a lo thil sawm che. Nang ka ngai ngai. Lalpa remruat dan hi, ama gin chat hiam a har lua e. Mi ti ngaina vanduaina tinreng lheng hi, kei misual bel tan malsawmna, thupina tang tahen. Hui! Lai jong ngei che chen. Mipi ho, nache gam u ta, mathip chen uvin. Che nai pouve na. Abana, ina kou kit diuvin. Vahjoujam. Joujam. Joujam he la che kit tange. Jong mi khat pen ei request hen lang kisa le kati ya. Ho ready san kikoi uvin lang. Lasa khat kei tia track min ei kou teng phet le le ti. Na, hichun seikhel jong um maithei, seikhah jong um maithei. Seikhah jouse jong chu Pathen phatthei boh piu hen lang na. Kei phat tin sei tante. Ka kipah e. Yeah. Nin kou lona jeh pen hi. Ka sei nai pon. Nana ngah lal diuvin na. Program khat, function khat akimanai le chun min guest a nin kou thil khat hung ngai ding hin na. Sei lou a hung he diu hin na. Hichu kei gigin tah in kihou in katin. Ajeh chu kei jong in ka lhung nai pon. Phai a pat a hung ka hin na. Chia chu kihou ton katin. Ipi a ka pan thei ham. Kei jing jong le tunia program kichai hitan jing a khu atam jo hi. Gabi's Cafe a lim kikap man hung diu hin na. Ka he soh kei in chia chu. Jing le kimuto tin na lamkai pau toh kimuto ing katin. Hiche phat le kei ni kihouto ing katin na. Hijat kibol u te, hiti bol u te, hitia nei panpi un ti ho chu kei ni kihouto ing tang in na. Ka kipah e. Kipa um in. Hitabanga kihong phal gollhang fel tah. Chukit le lunglen tah in nei jiuvin Pathen in thangvah uvin. Pu Simon, Pathen in phatthei naboh hen lang. Jing nikho teng le vang toh nasei chun ana kimel cheh jing ding hin tin. Hichu committee a kona phat chomcha kan lah nau hichan chun tante, ka kipah e. Kipa um e. Kei hin Khongsai Rock the World a bou ka het hen. Ama hi alak nga lak ahi. Khongsai Rock the World te le Churachandpur lang khu kithing ngeng ahi, Tengnoupal ho ahi vang ahi. Itih le ka mu dem tia kana mu nom khat, mi khat ahi in. Kei a dinga celebrities khat ahi in. Jing le Gabi Cafe ka phah phat le. Ipi ham khat beh vang chu, ei treat nante ti chu, achal pang ka vet le ka het ahi. Alunggel ka het ahi. Chu in ti. Kei jong ka hoi jin, ama hoi jin, ibon uvin hoi soh kei uvin. Hiche jeh a chun, lasa dingin, Hoineivah Baite. Ana kou ute. Kei jong ka hoi jin, ama hoi, nahoi uvin ti a chun mel hoi khat hin kou ving katin Hoineivah Baite. Ahoi ngen ngen kisuhto e. Umlou ham? Najah ham? Najah u ham? Hoiya um ham? Hung doh loi tong o. Kei chun nana jam hitam kati chu ke. Hichu ke tio ka phah popo haosapu in ei ngailut chom chom jeng dan ahi. Tengnoupal a hi ngailut ichan ding ahile, hichu ke ti ho kijil di dan ahi. Miss Hoineivah dinga khut beh peh kit ute. Van asang, mol alhang asang, tui alen, twikhang len alen, Pakai Pathen khel ding vang umlou. Lei mihem sehna in van thamjol hin phatah, leiset a hi Pathen dia ngol ho. Van asang, mol alhang asang, tui alen, twikhang len Hello. As. Ka microphone nei off peh ji hi go. Nei off peh teng leu, kasei ding jouse mang ji ahi te. Abanin, Neipi Chong. Ana kou kit ute. Mipi jong tam cheh cheh in, akipom thop thei thei in kipom thop uvin lang. Mitphet na ding on long le, mitphet jong na kilhah lhah jeng uvo. Na koma pa ga kikang te to ka mit ga phet ta ding ga ti uvin lang. Akhoh e, dap mai hin, lumpil pe la na to hin. Phalbi jan jong lumpi pe nante, kiti te chu tho diu dan e te tun lha chu. Neipi Chong a dingin khut be pe kit ute. Kap lou thei kahi poi ti lai sang e. Nacha hi kachan dinga lom lou ve. Ngailut phatthei nei chan hi. Nei ngailutna kagel chun kap lou thei kahi poi. Kap lou thei kahi poi e, kahinkho hi. Hepa, i dinga hichan loma ngailutna nei chana kachan lom lou. Mite maiya nei hin dinsah ham? Jong kakipah in, mipi ho jong kipah in, nao nakipah e. Ibon uva kipah cheh hitauve. Abana Didim. Lamjudim. Dimset sut. Live a ve ho koma kahin seinom chu sound hi hoiya hoi hin. Amuna hung leu chun ngeisel ding. Studio a recording kibol bang banga na ngai diu ahi. Nangho na phone chu sound hoilou hinte, sound hoilou hin sei ho chun. Hoisel a ka adjust u ahi e, ti chu kahin phondoh e. Ngei chu na, sound hoi chu na, eiho a dinga. Khut beh pe kit u te. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin la min sang nge, hin sang nge. chu ka vahchoi ding. Anom cheh chen, nom cheh chen. Hello, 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 hello. Committee ho phat peu te, la sa nom leu sa tin, alam nom leu lam diu. Hello. Ibonchauvin janpha. Ina ngalal jing u, result chu kiphong ding hitan. Hijongle iphun masang uvin thil khat nabol u hitin na. Tujan hin special guest khat inei uvin. Special guest khat bou inei jiu chun a special dihset in na. Hichu koima dang hipon, Pu Thangboi Lhungdim, President KSO Tengnoupal District ahin, committee hon jong ngailut vetsahna in thilpeh neokhat kanei nom uvin hichu Pu Thangboi in hilanga hin hung lahpeh diuvin kahin kouve. Memento khat jong kahin peh diu ahin, Kathange Gospel Idol Season 3, theme, Lim le mel kanei laisin ka Pathen vahchoi la sange, Psalm 146 verse 2, presented to Pu Thangboi Lhungdim, President KSO Tengnoupal District, for gracing the night session of Kathange Gospel Idol Season 3 as special guest on the 16th February 2021 at Tengnoupal Community Hall, Tengnoupal District Headquarters. May God bestow His blessings upon you. Dated the 16th February 2021, presented by KGI Committee. Keiho phat chan chu tante. Kipa ume, la sa diu ham kati le. Memento hopdoh u dan ahi. Contestant lam ho khatvei kitol chai jin, asa lou lai um am le? Umlou pi na. Koi kou diu tam? Miss nu kou tau ta. Miss nu hung kigon tin. Ata Miss nu kigon he vela chun track hol san ka kikoi di chu tua. An ladoh, track lhana phone ladoh, an lha le, aging ging asa jeng de he. Ama jouva, Golhang Pao Golal Kilong. Eina kigot peh uvin tin. Track hung lah peh uvo. Miss nu a dingin khut beh peh ute. Amasapen in hitobang phat pha eipeh a, avahchoi la sa thei dinga damna eipeh a Pathen min kathangvah in, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin salam kahin bol ahi. Pathen in phatthei naboh uhen. Tuchung hi lasa dinga hung kahipon. Judge dinga hung kahin. Katheitop in pan kala in, tunilhah achai jan chan Pathen in eipui lhungin, Pathen henga kipah thu kaseina ahi. Deisahna jeh in nihung request jeh in nangho chunga jong kipah thu kaseiyin, tuchung hi kipah um kasa lheh jengin, contestant ho jong lasahna them thei lheh jeng uvin, judge ho jong kalungboi ahi. Hoiche pen chu lhen ding ham ti jong, ipi ham ahah lheh jengin, hijongle, competition ahi jeh chun, a first, second, third ti ho umlou theilou ahi jeh in, akhelha ho jong chu lungneo louva, Pathen vahchoi la sa jom jing dingin kahin deisah in, abana kei hi kakam atamin, hijeh chun nalungnatna diu na kaseidoh ho jong chu aum ahile Pathen mina neingaidam diuvin kahin thumin ahi. Abanin tuchung kalhunna ho, haosapu te family ho chunga kakipah lheh jengin, neh le chah, kagihna, ima jouse kitup selin eibolpeh in, amaho chunga jong Pathen minin kipah thu kaseiyin, Pathen in keiho chunga acholnau, sum le pai asuhmangna, tha le jung asuhmangna ho jouse ale tamtah in phatthei boh hen tin deisahna kalhanin ahi. Abana organizing committee hon deisah tah a lasa them tamtah, judge thei ding lah a mi talent hoi tahtah nei ho lah a kei imacha hilou eihin geldoh jin amaho chunga jong kipah thu kaseiyin ahi. Abula pat in achai jan chen eipui lhungpa Pathen vahchoina dingin akhut phang komtong sunga tila kahin sah ding ahi. Beu ti o le. Ei huhhingpan eipui len eiching nai, itobang hung lhung jongle kahoi e. Huipi le ko kithonan eisel ding, akhut phang komtong sunga, akhut phang kom jongle kahoi e, akhut phang komtong sunga. Ami lungset banin kei eikoi e, avan lungmonna thun eilhamon e, Pathen khu. Ole kidang ngei e, Pakai Pathen hatchun, chung le noiya leng loupi nang bou. Doi jouse doi chung, ai jouse ai chung, nangma bou Pathen nahi. Chihgil na sangpen nei, hetgil na sangpen nei, mitching mithim te nei hon jong.